Пӗлтӗр юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкарти 43-мӗш маршрут водительне мӑйӗнчен пӗр хӗрарӑм ҫӗҫӗпе чикнӗ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ ҫак уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Ленин район судне ярса панӑ. Аса илтеретпӗр, ку хивре лару-тӑру юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 7 сехет те 30 минутра Шупашкарти Фучик урамӗнче сиксе тухнӑ. 43-мӗш маршрут автобусӗ кӗтмен ҫӗртен ҫул варринче васкавлӑ чарӑнса ларнӑ. Руль умӗнче Петр Николаев. Вӑл ҫынсене кӑларма пуҫланӑ. Унпа инкек пулса иртни видеора курӑнмасть, ҫапах та хӗрлӗ куртка тӑхӑннӑ хӗрарӑм хӑйне питӗ хӑйне евӗрлӗ тытни сисӗнет. Пӗрремӗш тухса каять, кӑшт вӑхӑт иртсен каялла килет. Мӗн каласа пачӗ-ха пире ун чухне больницӑра выртакан каччӑ? Ҫав Богдан Костовкинче хӗрача мала ларчӗ. И эп тапранса кайрӑм. Заправка патне ҫитрӗм те хыҫалалла сдача пама ҫаврӑнтӑм. И резко хӗрарӑмӗ тем чикрӗ мана, эп укол турӗ Машина резко чарӑнтӑм та хӗртелле. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Никандров инкеке лекнӗ каччӑна пулӑшнипе вӑл сывӑ юлнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви паттӑра чысланӑ. Ҫӗҫӗпе чикнӗ хӗрарӑма мӗн кӗтет-ха? Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 28 ҫулти ашкӑнчӑклӑ шухӑшлӑ хӗрарӑм тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Согласно заключению, проведенной по уголовному делу судебно-психиатрической Судпа психиатри тишкерӗвӗ вӗҫленнӗ. Экспертиза айӑпланакан хӗрарӑм психика тӗлӗшӗнчен хавшак тесе палӑртнӑ. Вӑл хӑй мӗн тунине ӑнланмасть, ытти ҫыншӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ӑна психиатри стационарӗнче вӑйпа сиплемелле, ятарлӑ тухтӑрсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Шупашкарти Ленин район сучӗ 28 ҫулти хӗрарӑм шӑпине ҫитес вӑхӑтра татса парӗҫ.